Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat berjumpa kembali bersama saya di channel Apotek Tanjung Mekar. Ya teman-teman, di video kali ini saya di sini mau nge-review obat batuk buat anak yang bagus dan aman. Nah, di sini kita mempunyai Thermolex Plus. Thermolex Plus mengandung paracetamol, guanifesin, pseudoephedrine HCl, sama kloramfemin maleat. Nah, fungsi dari paracetamol sendiri, dia bisa buat menurunkan demam anak, buat nyeri gigi anak, dia analgesik sifatnya. Nah, kalau misalkan guanifesin, dia buat batuk berdahak, buat ngeluarin dahak, atau buat ngegurah dahak. Nah, kalau misalkan pseudoephedrine, dia fungsinya buat pilek, buat anak. Ditambah sama kloramfemin maleat, fungsinya dia buat gatal atau buat alerginya. Kadang-kadang kalau batuk suka gatal tenggorokannya, ya ditambah kloramfemin maleat ini jadi bagus. Nah, kalau misalkan cara pakai atau dosisnya di sini udah dijelasin. Anak usia 2 sampai 5 tahun 1 sendok takar 3 kali sehari, 6 sampai 12 tahun 2 sendok takar 3 kali sehari. Nah, kalau buat kalian, kalau misalkan kalian kebingungan mencari obat batuk buat anak yang bagus, coba pakai Thermolex Plus. Saya rekomendasiin. Mudah-mudahan cepat sembuh. Nah, semoga bermanfaat video kali ini. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.